Lapha kukaMatlala Ramushibo, abantu balapha bahlala basemhlagweni amanzi. Amanzi adlula lapha ngewokuthelela emasimini asemaplasini aseduze, begodu akakahlolwa ukuthi akulungele ukuthi angaselwa babantu. Kodwana ngemva kweminyaka batlhoga amanzi, abantu balapha bathi nanyana yini kulungile. Diphaephe di tsentšhitšwe mara ga di tswe meetse. Gana jwale šetse re tsamaela mengwaga e ka bang 15 meetse a re a kry-e. Ngakelinye ihlangothi lendawo le bahlanganyela amanzi nefuyo. U-Elizabeth Bushiyelo ubala hlangana nabanye abantu abasebenzisa amanzi manye neenkomo zabomakhelwana. Indawo le ibalwa hlangana nezinye iindawo ezafumana iingidigidi zamaranda zokwenza umsebenzi wokuqeda isomiso. Umsebenzi lo ubala hlangana ukulungiswa kweempetsi ezima-22, ukuthengwa kunye nokufakwa kweentanki eziyi-1870. Ekupheleni komnyaka ka-2020 amanzi akathonda ukuthonda khona, kodwana imali yesibonelelo yokwenza umsebenzi akhange ihlale. Le gone ebile re a boa tanka jela di sa jwa metsi, re a boa re tlo gelela le yena metsi a sediba sene go gelela batho ba bantši go fitlha sectioneng kwa kgole kwa ba tlo gelela mo. Ezinye izakhamuzi zikateleleka ukuthi zibeke impilo azengozini ukwenzela ukuthola amanzi wokusela. Re phela gana sobile re a nwa lona. Amamiliyoni akatabekelwe ukusiza abantu abafana noBushiyelo nomphakathi wangekhabo agcina adluliselele iPelle Water Board, kanti ibhodi le ithi sele yenze amaphesenti ama-93 womsebenzi lo. After we installed them, we then handed over to Sekhukhune so that they can use it. For ourselves, we are just an implementing agent. The Sekhukhune district is a water service authority that will use those Jojo tanks to ensure that they've got water at all times. Ibhodi le ithi idlulisele umsebenzi opheleleko kumasipala wesingi seSikhukhune ekungibe bebafanele ukuthi baqinisekise ukuthi bagcwalise iintanki zamanzi. Umasipala lo uthi kube neentjhijilo khona, kodwana akusilo iqiniso ukuthi umphakathi walapha sele unesikhathi esingangeenyanga ezilitjhumi nganamanzi. The trucks are getting water from our plant, and the plant is operating with the electricity. Nanyana sele kusebenze iingidigidi ezingaka zamaranda nje, umraro wokutlhogeka kwamanzi endaweni le ubonakala usesekude nokuphela, njengombana umasipalata usabhalelwa kugcwalisa iintanki zamanzi nje, kanti ezinye zazo zetshiwe sikhuluma nje.